Нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты фылдӕр кӕнынц ахуырадон центртӕ «Точка роста». Сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ дзы скъоладзаутӕ исынц технологи, информатикӕ ӕмӕ ӕндӕр наукӕтӕй. Сӕ фӕрцы сывӕллӕттӕн сӕ гӕнӕнтӕ парахатдӕр кӕнынц. Ацы аз ма сӕм бафтдзӕн 22 центры. Сывӕллӕттӕн дзы бӕлвырд уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ дӕттынц хими, биологи ӕмӕ физикӕйӕ. Кълӕстӕ ӕххӕст уыдзысты ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Уый тыххӕй регионӕн рахай кодтой 34 милуан сомы. Ныридӕгӕн уал скъолаты центрты бӕстыхӕйттӕ цӕттӕ кӕнынц, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дачнӕйы хъӕуы ног ахуыры азмӕ кълӕстӕ цӕттӕ кӕнынц. Сӕрмагонд проекттӕм гӕсгӕ ма дзы фӕзындзӕн нырыккон центр «Точка роста» дӕр. Йӕ куыст райдайдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Скъоладзаутӕ бӕстондӕрӕй ахуыр кӕндзысты физикӕ, хими ӕмӕ биологи. Ӕмӕ ӕрмӕст теорийы хуызы нӕ, фӕлӕ ма практикон иртӕстытӕ дӕр. Будут полные комплекты. Кабинеттӕ алцӕмӕй дӕр уыдзысты ӕххӕст. Уыдзӕн дзы гӕнӕн алыхуызон иртӕстытӕ кӕнын химийӕ, биологийӕ. Иууылдӕр сӕ сӕхи цӕстытӕй уындзысты ӕрмӕст презентациты хуызы нӕ, фӕлӕ ма къухӕй сгаргӕйӕ. Сывӕллӕттимӕ кусдзысты сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ педагогтӕ цӕуынц ахуыртӕ, райсдзысты сертификаттӕ. Наши преподаватели. Нӕ ахуыргӕнджытӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, радтой сын ӕвдисӕндартӕ, кусынмӕ сты цӕттӕ. Ӕрыдоны районы ма ахӕм центртӕ фӕзындзысты Къоста ӕмӕ Мичурины хъӕуы. Центры сӕйраг нысан у алы сывӕллонӕн дӕр уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ раттын, йӕ курдиат ӕмӕ йын йӕ арӕхстдзинӕдтӕ раргом кӕнын. В точках роста. Ахуырадон центр «Точка роста» ӕрмӕст курдиатджын сывӕллӕтты арӕхстдзинӕдтӕ не ргом кӕндзысты. Ам алы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн ацы предметтӕ ахуыргӕнгӕйӕ йӕ арӕхстдзинад ӕвдисын. Нымӕцон микроскоп, реактивтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг гӕрзтӕ. Ног ахуырадон кълӕстӕ ӕххӕст уыдзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ӕрыдоны дыккӕгӕм скъолайы ноггӕнӕнтыл цин кӕнынц. Ацы скъолайы ахуырдзаутӕ физикӕ, хими ӕмӕ биологиимӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Это очень большие возможности. Центры куысты руаджы парахат кӕнынц сывӕллӕтты авналӕнтӕ, ахуырдзаутӕ кусдзысты сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Нӕ скъоладзаутӕн сты тынг ӕххуыс фидӕны дӕсныйад ӕвзаргӕйӕ. Ныры рӕстӕг хими, физикӕ ӕмӕ биологи сты ахсджиаг предметтӕ. Иумӕйаг фӕлварӕн дӕтгӕйӕ сын уыдзӕн ӕнцондӕр. Ног ахуыры аз нӕ республикӕйы 22 скъолайы уыцы иу рӕстӕг куыст райдайдзысты «Точка роста-йы» центртӕ Алагиры, Ӕрыдоны, Горӕтгӕрон, Кировы, Дыгуры, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Гӕззаты Зӕринӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.